Ramsung ramleng in ka thawng chimnak ka rak ngai tawntu nu le pa hi kam dawt nan dihlak nan dam cio lai ti ruahchannak ngei. Pathian zaangfahnak lamhruainak thawngin February ninga hna zong kan phan ṭhan kho i nihin ah kan theih kan hngalhmi thawngpang tete kha hrawmnak caan kan van ngei ṭhan hna lai. Thawngpang kan chim hlan te ah lunglawmhnak bia van chim le van langhter ta ka duhmi cu nihin ah khan Laimi USA Laimi Chinmi chungin pastor bochanmi pakhat Reverend Lawm Cung Nung a theimi zong tampi nan um lai i Illinois Chicago khuapawng ah Pathian rian a ṭuan cuahmah mi si i cu ni ca van ka chawnh i zeisi hmanh ah na thawng chimmi tete kan rak ngai peng kan i lawm taktak. Cun tutan i January thla na hmuhmi dothlennak caah pek ding na timi zong ah khan van i tel ve ka duh tiah a ka ti i nihin ah khan 125 a van ka kuat i 25 cu nangmah dirkamhnak ah siseh law zakhat te hi dothlennak ca pek ding na timi ah khan a chapchuan ah siseh law tiah a van ka kuat i kai lawm taktak si. Hi bantuk in thazaang petu le dirkamhtu tete in rak um ah hin kan tha a rak tho tuk ve. I nizan ka chim bantukin tu Sia Lawm Cung Nung Reverend Lawm Cung Nung nih a van ka kuatmi he hin cun a van kuatmi he cun 2000 le za a si cang te 2000 le za si cang i midang dang zong khan zakua te lawng duh 3000 tlinnak zakua te lawng duh i minung pakua te lawng si ko he minung pakua nih zei si hmanh ah i keimah zong zakhat zakhat te van ti cio hram u law i 3000 cu fawi tein a tling lai makha kha kanmah caah cun zei kan ti lai rethei tuk pin kan thawhmi khi si lo asinain te khika a va phennak ding ah khan san a tlai tuk ding mi si caah khan cun nizan ka video comment tete ah chawnh kan in duh kanmah zong tel kan duh ve timi bantuk te hna zong khan um i comment tete ah khan ka ka keimah chawnh khawhnak phone number zong kha reply kan tuah ko hna ro dah tiah ka ruah le mah te kha van ka pehtlai hram te ulaw tutan hi pumpak ca a si lo dothlennak caah ṭhihnem santlaimi thil a si lai ti kan ruah caah si caah khan thong thum a tlinnak te khan van tel cio hram rih lo timi te kha zaangfah nawl kan van duh chap mi hna se le lunglawmhnak tampi ngei thawngpang chimnak kan thok lai i tutan hi kan thawngpang ah hin cun vaya thawngpang chia deuh lawng te tu van si ma cu pakhat hnu pakhat kan van zoh hna la mu. Pakhatnak ah kan van zoh dingmi cu mah hi si i Nancy Nancy Guthrie hi si i ni hi Arizona ah khan a tlaunak hi zarhkhat hrawng si cang. Atu tiang hi an hmu lo i a fanu hi a theimi zong tampi nan um kho men. Today Today Show ah khan host a tuan balmi si cun NBC News zong ah khan a tuan balmi si i US ahcun hi a fanu hi Savannah Guthrie ti te mah hi cu thei lo theimi tampi kan um cang kho men i a nu kha a nu le amah he ummi si a fale dang kha cu a fapa hna kha cu inn dang a chuak cang le khi innchungkhar dang kha um cangmi si la mu le ma cu hi nan server a fanu um lo kar ah khan a nu lawng kha rak um i mah cun a rak tlau a tlau i atu tiang hi zarhkhat a tling cang atu tiang hi a thawngpang zeihmanh an thei lo le a thi maw a dam maw ti zong zeihmanh an thei lo i zeitindah nih nang zong an dawi kho lo amak ngai hi tluk in zuah si FBI siseh palik siseh mu ma tluk hlathlai thiammi pawl thiamsang thilri ṭha ṭha umnak ram a si ko nain zarhkhat a tling cang i zeihmanh nih nang an hmu kho lo an khuaruah har ngai cucaah khan FBI nih nihin ah khan hi Nancy Guthrie kong he pehtlai in thawngpang a theimi le thil information a kan pe khomi paoh cu dollar 50,000 laksawng na pek hna lai ti kha FBI nih khan an thanh. FBI nih tu bantuk an thanh tikah cun amah lawng nih an hlathlai kho ti lo. Te aho paoh mipi mipi nih information peknak kha kan herh cang tinak kha a langhter i hi nih hin tutan ni Nancy Guthrie hi a firtu kan ti la cu pa i a fim kan ti hnga maw zeidah kan ti hnga a nehnang thuh a thiam ning kha khuaruahhar ngai si. Le FBI palik pawl an chimnak ah cun a pawngkam ah khan mu a pawng an inn pawngkam ah hin thi hei ti bantuk thisen hei ti bantuk te hna kha an hmuh i cu zong cu amah Nancy i a thi ko lai ti khan an ruah. Le mi pakhat nih hin hi hlan ah hin hi hna chungkhar sin ah hin Bitcoin kha kuat ding in. a rak hal cang hna ti si. Kha bantuk tete hna kha thil a rak um tikah kidnap mu i vai fir i tangka tampi he tlenh ding hiti bantuk khan an ti ruang a si an duh ruang a si lai ti kha palik pawl nih khan cun an zumhmi a si i a fanu zong nih siseh a fapa zong nih khan siseh law video zong kha an video in bia zong kha an chim i hi kan nu hringtu kan nu a firtu maw a latu maw a thuptu nih maw kan bia he na rak ngaih kan video he na rak zoh sia ahcun zaangfah tein hringtu kan nu hi dong nungdam tein hmuh ṭhan kan kut cung a phan ṭhan seh ti kan duh. Cucaah kan pehtlai hrimhrim law na duhmi cu kan in pek lai tuahpiak khawh kan i zuam lai hringtu kan nu tu he nungdam tein kan sinah phakter ṭhan ko law ti kha nawlnak bia an chimmi te zong kha hmuh khawh a si. Le upa lei sang a si cang i zeihmanh khi fawinak kan chim si ahcun zeihmanh ṭhathnemnak santlaihnak a ngei ti dingmi khi si lo zei bantuk ca hmanh ah khan mu. Asinain hi an fir tikah hin tangka duh ruang a si ko lai ti kha FBI nih siseh hlathlaitu hna nih siseh an zumh bikmi cu a si i cun neh le nang tete innchungkhar innchung i tlawmpal neh nang tete ummi hna an zoh tikah khan palik pawl an zumhnak ah cun amah duhnak tel loin hramhram in chuahpimi kalpimi a si lai ti kha an zumhmi si. Khi khuaruahharmi pakhat cu hika lei cu kan theih bangin inn apartment hei ti bantuk inn zong ah siseh law vei khi um khi doorbell camera khi um viar cu mu cu CCTV ti bantuk zong khi i vei vial khi si ko nan mah lio a tlau lio caan hrawnghrang te ah hin an doorbell i camera zong siseh CCTV zong siseh a thi viar ti si. Cucaah cun cheukhat nih cun an innchungkhar sining, an inn le lo umtuning mu ṭha tein a thei fiangmi, an theih hngalhmi pakhat khat si lai. An theih bal lomi minung a si lai lo. Hi kong hi hi thil a tuahtu hi an theih an hawikom ṭha zong si kho, an chungkhat naihniam zong si kho. An chungkhar rianṭuan ning, umkal ning, inn ah ahodah um, ahodah rianṭuan, rian an ṭuan caan, an lawi caan hei ti bantuk le an inn umtining pawl zong kha ṭha tein a thei fiangmi si lai ti zong kha an zumh. Le atu tiang cu an hmu kho lo i FBI hruainak in an kawl cuahmah lio si timi te kha pakhatnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Pahnihnak thawngpang ahcun CBS News nih a van ṭial i hika hin Arizona ṭhiamṭhiam atu nai mi tlaumi kha Arizona sumu Arizona thil a cangmi si le hika zong hi CBS nih van ṭialmi zong hi Arizona thil a cangmi thotho si Wednesday nai nizan zahan zan ah khan te cucu thil a cangmi si cucu meithal kahnak kha a ummi cu meithal kahnak ah khan vei pawl kha palik pawl kha an um cu mu kiangkap ah khan na meithal kha meithal kahnak kha um peng meithal thawng kha a ring peng mah ahcun helicopter pakhat kha palik pawl hna an herhmi thilri va chan ding ah khan le bawmh ding khan helicopter pakhat kha a va zuang cucu meithal kahnak hmun a va phak tikah khan meithal kaptu misual nih kan ti la cu helicopter kha a rak kah tikah a mawngtu pa kha a khen a khen tikah a thi kha tikah helicopter kha ai ving ai ving i mah helicopter nih khan palik motor kha a va tlak hnawh. A va tlak hnawh tikah cun kha i palik motor chung ummi palik pa zong kha a thi. Hika cun trooper ai ti le palik hei ti ko sih mu. Hi cucu helicopter a mawngtu siseh cun helicopter in a va tlakmi palik pa zong kha a thi e ti kha ACBS News nih thawngchia van ṭialmi kha Arizona thotho zahan zan ni thum ni zan ah khan thil a cangmi si. Mah te kha pahnihnak ah van hrawmhnak num si. Pathumnak ah cun hikam van zoh usih law Los Angeles ah thil a cangmi si le mah cucu pathum pathum an thi i paruk hliam an tuar tiah an van ṭial i CBS News thotho in a van ṭialmi si. Mah cucu motor accident nak ruangah khan thil a cangmi si i Los Angeles 99 Ranch Market in the, the West Woods ti kha a si i mah cun supermarket ah khan motor kha khi a va lut kan ti le cu motor nih khan a va ṭaih hna tikah khan mah cucu minung chung motor in a va ṭaihmi hna chungah khan minung pathum an thi i paruk kha fak ngai in hliam an tuar ti kha CBS News nih a van ṭialmi te zong kha van hrawmh hna tawifiang tein van hrawmh chih hna ka duhmi si. Cun hika zawn ah hin thawngpang chia thotho si i mah cucu phungning loin US ah a rak lutmi le khuasami truck motor nganpi a mawngtu pa te amah i a ram cu Kyrgyzstan si i a min hi Bekzhan Bayshekev is a min rel zong hi a har ngai i ka rel ning a dik ma dik lo zong kai fiang lo. Mah cucu Indiana Indiana khan truck a mawng i Motor khi zei kan ti la a pah motor kha van van pakhat kha a va pah i mah van pakhat chung i a ummi minung kha an thi. Pali an thi. Pali an thi i a thimi hna hi an zate in US rammi an si mu American an si i kum 50 a simi Henry Eicher kum 25 simi Meno Eicher kum 19 a simi Paul Eicher le kum 23 simi Simon Kirot ti si i an chung te hin an zate hin chungkhat si dawh an si hna e. Mah cucu hika hin Kyrgyzstan ram in 2024 ah Biden chan lio ah khan te cu asa a rak phanmi a si i cu pa nih cun truck a mawnghnak ah khan motor a ṭaih hna i a thimi kha an si. Le truck CDL timi cu zei kan ti la fawi tein mongh khawhnak kha hmuh khawh a si lo monghnak kha mu CDL driving license kha cu fawi tein hmuh khawh a si lo i hi pa nih hin zeitindah hi bantuk motor nganmi CDL driving license hi a ngah khawh timi zong kha tu hlathlainak an tuah cuahmah a si i hihi a duan ciami vai ah khan thil a cang February ni thum ah khan Indiana State chung ah khan thil a cangmi si. Tu bantukin truck, truck ngan pipi pawl kha mu mongh ruangah phungning loin a lutmi hna nih hin fawi tein vei zong khi driving test zong ṭha tein ngeih huha lo khan an mongh ruangah khan a thimi an tam ngai cang. Kan hnulei zong ah India pa nih khi bantukin mongh thiam lo huahan a mongh ruangah khan minung chungkhar khat bak a simi minung pathum cikhat lo ah an rak thi bal. E kha bantuk tete kha um i hi pa zong hi phungning lo in a lutmi Biden chan lio khan CBP 1F timi hmangin a rak lutmi kha a rak si i mah ca cu atu hi baya an tlaih i taza an cuai la mu hi cu an ram ah maw an kuat lai maw silo ah thih hlan lo thong an thlak lai mah zong kha a biafiang cu um rih lo nain te thil poi ngai ngai mi pakhat te thawngpang thawngpang chia ngai pakhat a si timi te kha van hrawm chin hna ka duh mi si le thawngpang dang ah kan van kal ṭhan hna lai i ka zawn hin hi pa hi a min cu hodah si kan ti si ahcun Kyle Kyle Wagner ti si lo mu. ICE a hua taktak mi pa si. Cun Trump zong a hua taktak mi pa si. Minneapolis atu i Minnesota ah khan um ve mi kha si. Hi pa nih hin ICE pawl hi nam hna u, vua hna u, tu hna u, cheih hna u, that hna u a ti bantuk tiang mu a phunphun in mi a forhtu amah hrimhrim zong hi ICE dohnak le veinak ah khin lamzawhnak ah khin ai tel pengmi le a aukhuang pengmi a si i anih cu caan ṭha a hmuh si ah khan cun ICE pawl nunnak lak ding kha a zetmi si lo ai timh pengmi si i midang zong kha that hna u ci he au pengmi kha si. Mah cucu apartment umnak ah khan hin ah khan vei nih an va tlaih palik nih an va tlaih an va tlaih a umnak he cuka ah a um cu khan chungah inn number mu cuzat chung um ti kha fiang tein an theih i an va fuh tikah arrest warrant te tlaihnak tlaih khawhnak nawl biaceih zung nih tlaih khawhnak nawl a pekmi hna ca kha ṭha te an i kan i an va kal tikah a umnak i apartment ṭuanvo ngeitu pawl nih khan palik le ICE pawl kha luh an rak senh hna lo. Luh an rak senh hna lo i zeimawzat an vei hnu ah khan an hnu lawng ah khan a hramhram deuh khan an lut kho ti kha si i cucu a umnak inn ah khan an va tlaih cang. Hi bantuk ṭihnung pawl hi cu a leng ah umter hi cu ICE ca lawng ah a si lo midang ca zong ah mu ṭihnung a ngaimi si i an tlaih khawhmi hi cu thawngṭha ngai si ti khawh si mipi himnak ding caah khan mu. Cun khuaruahhar ngai pakhat simi thawngpang pakhat cu Tennessee ah thil a cangmi si i zeidah si kan ti si ahcun hika Tennessee ah hin high school siangngakchia 100 leng nih khan He leng ah an chuak i ICE duh lonak kha an langhter ve. High school a kaimi cu Mirang fale pawl cu kan theih pumrua cu an ngan te an tung a sang. Asinain lungthin lei ah high school a kaimi cu chia ṭha thleidannak taktak a ngei kho rih lomi an si i cucaah cun hi bantuk ngakchia tete high school a kai liomi tete hna pawl atu bantukin he leng an chuah i sianginn kai loin ca cawng loin he ICE duh lonak langhternak an va tuah ve mi khi nu le pa nih maw an fial hnga maw asilo a sianginn sesama te nih maw an fial hna maw asilo anmah lungduh tein dah an kal ti cu a fiang lo nain sianginn a kai cuahmah mi an si bu hi bantuk thil an tuahmi kha cu thil ṭhalo ngai pakhat si. Hmailei ah hi bantuk pawl nih hin hi bantuk hi va tuah lengmang hna selaw an thinlung chungah zeidah um lai? Zei bantuk thil paoh ah khan a chia lei in ruahnak, hmuhnak, doh duhnak kha a ngei peng dingmi mino ah an i cang kho. Hi kong he pehtlai nu le pa maw an mawh deuh, sasama te maw an mawh deuh, sianginn ṭuanvo ngeitu hna maw an mawh deuh mu, anmah dah an mawh deuh. Ai kan ti kum tling lo an si, kum tling lo cu mu, kum tling lo hi bantuk i kan tuah lai ti zong ah nu le pa zong nih kham ding asiloah sasama te zong nih kham ding. Le a sullam cu siangkai liomi an si i siangkai loin hi bantuk lamzawhnak an va i tel tikah an sayama te hna nih an fial hna asiloah an onh hna, an kham hna lo, an thlauh hna lo ti kha a fiang cu. Hi bantuk tete kan fale hi hei tuk le nangmah na fa zong va siter law lung a fim thlu rih lomi chia ṭha thleidan a chia a ṭha cu thei hmanh hna selaw hi ka thil tuahmi nih hin zei khi dah a chuahpi zei hi dah a sullam taktak si tiah za za a thek kho rih lomi mino ngakchia tete hi bantuk lamzawhnak telter hi cu khi a ṭha lo taktakmi thil pakhat a si timi te khi kei ka hmuh ning cu si kha. Next ah kan van kal hna lai i bia ka khat kan chim ruang te hin zeitluk in dah ṭhat lonak nih a kan zulh dawi timi kha hi thawngpang nih hin a langhter lai. Ma cucu nai ka nizan tini zong ka chim cangmi kha Grammy Award cohlannak ah Billie Eilish hlasak thiam nih no illegal installment firmi ram ah ahohmanh phung ning loin ummi kan um lo timi bia a chimmi te kha atu hi a linsa chin lengmang cang i news pakhat ka relmi lebang ahcun Australia lei in pakhat social media influencer pakhat nih khan US ah ka ra lai i hi Billie Eilish inn kha a umnak hmunhma a rak ngeitu ram a rak ngeitu hna sinah khirh ṭhan dingin ka chimh lai, ka fial lai tiah a ti. Hiti bantuk te hna kha mu thawngpang kha um. Atu zong hi hika hin real estate lawyer pakhat Sinai an min kha zei bantuk a si ti si ahcun Sinai Law Firm ti si ani hi real estate lawyer bu an si i hi Sinai Law Firm nih khan khika zawn nih atu Billie Eilish um a inn pi mu 3 million man a umnak inn nganpi umnak hmunram a rak ngeitu Thongva miphun pawl kha ka Thongva miphun pawl kha offer an tuah hna. A fawinak cun bia an ruah hna te bia an ruah hna cu bia an ruahmi hna zei dah si ti si ahcun hi Billie Eilish hi a umnak inn hi nanmah nan pupa ram a rak si caah amah nih kha a ti bantukin stolen land firmi ram ah kan um a ti ko caah khan a firmi si nan pupa hna ram kha a rak firmi si i cucu hi a inn le a hmunhma hi nan duh ahcun nan chuh khawh. Tazacuai in chuh khawh si. Cu chuhnak ding caah cun kanmah nih kan in bawmh hna lai timi kha Shinai Law Firm nih khan Ṭhawngva miphun pawl kha an ti hna. Le anmah lei nih khan cun lehnak cu an ngei rih lo nain kan hnulei zong statement zong kha an rak chuah cang la mu Billie Eilish cungah an lunglawmh lonak kha. Le mah cu atu hi thil a linsa chin lengmang i hi thawngpang hi zei ruang thla ka van chim duh ti si ahcun bia pakhat kan lung a thawh tuk ruangah maw asiloah kan i lawmh tuk ruangah maw asiloah kan ngaih a chiat tuk ruangah maw bia pakhat kan chim sualmi te hi kan chim sualmi te hi a poi kho tak hmailei capi tiang kan tuanbia a chiattertu zong a si khomi si. Atu lio lebang cu online chan sile biakinn nih khi zei kan ti la Pathian bia chim thawngṭha chim hmanh ah khan pumpak kong, khua kong, peng kong hei ti bantuk i ralrin ngai hau. A ruang cu live thlah a si cang tikah live thlah peng a si cang tikah hin mi mualphonak ding maw, mi ngaihchiatnak ding maw, khua maw, peng maw khi bantuk tete na kan chim sual si ah khan cun duh paoh in a ka chim sualmi si ti kha ti awk kha a ṭha ti lo. Kha ka lung a hung chuakmi pakhat cu 12 million kong CBC USA nih 12 million kong ningcang lo in an hman. Hi ti bantuk kong bia le hla a rak um ngai lio ah khan an hman ningcang taktak kha zapi nih kan rak thei lo i khat khan kan hei ceihphai cio kan hei zai cio khat kan duh paoh khin kan rak holh cio kha lio ah khan meeting an rak tuah CBC USA mu meeting an rak tuah le meeting a dih in kha lio ah CBC Vice President ma si atu i Reverend Charles Nunuk kha mu a Khrihfabu a va kir i a Khrihfabu a thawngṭha a chim pah in biahmaiṭhi ah meeting an ceihmi i 12 million hmannak kongkau kha tlawmpal kha a chim. Ma cucu an Khrihfabu nih live an thlah. Live an thlahmi cu kan rak hmuh cio tikah a chimnak zawn te kha media nih kan lak le kan post tikah cun an hnu ah amah lawng te kha an ṭhuat cang. An ṭhuat cang i a zeite hmanh khan tahchunhnak ah kanmah nih kan post i kanmah nih kan post mi kha ah hi cu a ṭha lo hei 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 vei ṭhan hmanh u sih law minung tam tuk nih kha an rak hmuh an rak lak ka dangdang ah an rak thuat chin ṭha a zeite hmanh ngah ti lo. Kei chim duhmi cu kan Khrihfabu i kan chimmi zong kan innchungkhar i kan chimmi hmanh hi a him ti lo tu caan ahcun le bia ka khat te na chim sualmi nih hmailei ah ke na chan na tufa chan tiang zong an dawi khawh. Billie Eilish zong kha a chimmi cu a chim lio ah khan cun mi tampi an lung a tling men ko lai. Asinain cu a chim rua a chimmi ruangah buainak a van chuakmi silo harnak a van tonmi ah khan cun a chim lio ai lawm ngaimi a lungtling a ling a lungtling ngaimi pawl kha khika dah num ti hmuh khawh hmuh khawh an si ti lo. Cu ka chim duhmi cu thawngṭha na chim tik zongah biahma ah khi biadang dang na va chim tik zongah atu lio cu lar a fawi tuk. Lar a fawi tuk caah hin kan biachim hi ralrin taktak hau i bia kaa khat te nih hin kan nun a hrawh khawh. Kan mual a photer khawh. Kan ning a zahter khawh le ti. Cucaah cun biachim holh rel hi kan ralrin tak hau. A hleice in kan thinhun lio ah kan thinhun lio hin biachim kan ralrin hau. Nu le pa zong nih kan fale cungah khan mu kan thinhun lio ah cun a phunphun mu vei ah kan chim tawnmi khan nan theih ko lai kha hei chim ahcun a ṭha lo. A phunphun kan kan fale cu zong kan thinhun lio khan bia kan chim tawn. Asinain na thinhun lio i bia na chimmi pawl kha ngai zoh ṭha tein na thin a dam lio va zoh law nih chuak hna an si lai. Zeimi ma kha ka chim na ti ko. Asinain na thinhun lio ah khan cun diriam taktak khan na rak chim. A poi taktak ma kha. Kan fale cung hrimhrim ah hin thinhun lio ah bia chim lo ding. Kan nupi le cung zongah kan pasal le cung zongah ka thin a hung bak cang ti theih ahcun a si khawh ahcun mah te lawng ka dang hmun dang ah kal kha ṭha bik. Cucu si. A ruang cu minung hi kan thin a hun lio ah hin thil sual kan tuah tam bik mi kha a si tawn i. Cun lunglawmh lunglawmh tuk i biachim zong hi ralrin ngai hau fawn. Kai lawm tuk si teh ti lawmhnak lawmh tuknak kan chimmi zong kha mi ngaihchiatnak ah rak cang to a rak cang kho a rak cang sual tawn. Cucaah cun mifim cun te mi minung hi mi zei bantuk dah a si timi hi ai lawmh lio caan le a ngaihchiat lio caan ah a lang tawn ee ti si. Kan i lawmh tuk ahhin minung hi kan ziaza kan lungput tak hi kan i lawmh lio ah a lang. Cun kan ngaihchiat lio ah mi zei bantuk dah kan si timi hi a lang fawn ti si i cucaah cun ka bia rak ngaitu nu le pa hi kom dawt hna. Khika hmun na kal paoh ah hi ka bia nih hin hmailei caan saupi tiang a ka zulh dawi khawh timi kha kan philh lo ding kha biapi ngaingai. Cucu atu lio hi Billie Eilish nih a ton cuahmah mi thil kha a si i mah te kha kan van hrawmh duhmi hna si kha. Thawngpang dang kan van kal ṭhan hna lai i thawngpang ṭha ngai pakhat cu zeidah a si ti si ahcun tuzing ah khan a voi 70 le voi linak National Prayer Breakfast timi kha caan hman a si. Cuka ahcun US President zong kha a va i tel ve. Ṭha tein thla va cam biachimnak zong a va ngei. Mah hihi US ah hin an rak tuah lengmangmi a si i zeitluk in dah Khrihfa ram a sunlawinak cu mu. National Prayer Breakfast zingka thlacamnak kan ti ko la cu a voi 70 le voi linak a si cang cu. Kum 70 le kum li an tuah cang tinak si cu mu. Zeitluk in US ah hin sualnak tam ko hmanh seh, miṭhalo zong tampi um ko hmanh seh law vawlei a si caah zahza kham khawh a si lo. Asinain hi ram ah hin atu bantukin national ram pumpi huap zingka thlacamnak te hna hi an tuahmi zeitluk in dah a sunlawi. Hihi a hleice in President Trump a kai hnu ah hin hi bantuk sunglawi khun in a sunglawi khun cun man a ngei khun. Di chen lio ah an tuah ko lai. Asinain atu bantukin president cozah president le cozah lei hruaitu hna nih khan an telpi hna ma telpi lo kha kai fiang lo. Asi atu bantukin President Trump nih National Prayer Breakfast ah a telpi mi hna he a sunglawi tak tiah khan keimah nih cun ka ruah i a hleice in Khrihfa hna caah cun a sunglawi tuk hringhran timi te kha mu. Le hi zawn ah hin President Trump nih a chimmi bia tampi um. Tu chungah cun a chimmi cu ram lianngan si khawhnak ding ah cun biaknak na ngeih hau, zumhnak na ngeih hau, Pathian na ngeih hau. Cucu president a chim bakmi aw. Biaknak cu cozah nih cun biaknak cu ngeih phung si lo ti si men. Asinain cozah nih hin ram ram pakhat i a biaknak cu um phung hrimhrim si. Tahchunhnak ah Buddhist ram, Khrihfa ram, Muslim ram, Hindu ram mu. India te hna i India te hna i cu tahchunhnak an ram biaknak cu Hindu si ko. Hindu a si ruang khan Muslim pawl, Khrihfa pawl um khawh lo um khawh a si lo tinak a si lo i Khrihfa zong an tampi, Hindu zong an tam, sorry, Muslim zong biaknak dak zong an tampi. Cu bantuk thotho in US zong ah hin USA a rampi biaknak cu Khrihfa a si. Cucu US President Trump nih a chimmi cu ram lianngan si khawhnak dingah biaknak religions timi na ngeih hau. Pahnihnak ah faith zumhnak timi na ngeih. Pathumnak ah Pathian God timi hi na ngeih hrimhrim sunglawi taktak. Kan i cozah kan si ko cu teh biaknak kha zeidah kan tlai ti i Pathian zei a rel lomi Pathian zei rel lo mu pumh zong thlacam zong theih lo hi ti bantuk pawl kha hika zawn ah khan cun a si lo ngaimi a si lai i cucu hi hi thlacamnak ah President Trump nih a chimmi te hi a sunglawi takmi si ti kha ka van Trump ka duh amah nih bia tawi te van chimmi van zoh ta hmanh usih law. 1776, history changed forever when our founders proclaimed the immortal truths that echoed around the world and down all the way through time. They declared that all of us are made free and equal by the hand of our Creator. A lot of presidents refuse to say that. They refuse to say that. They some refuse. Some major politicians refuse to say the word God. They don't want to say it. I say it. That we are endowed with our sacred rights to life, liberty, and not by government, but by God Almighty Himself. Amen. And those words rang out from Philadelphia and launched a revolution, not just in America, but in the hearts of all humanity. Atona kan chim si ahcun US ram mu US ram i 1776 tima kha ka van palh lo ka van palh palh sur hnga dek maw. Mah khan tuanbia kha ai thleng. Kan ram tuanbia kha ai thleng ti mu. Cucaah cun US ram mi hna nih kan hmuhmi tu nunnak cun luatnak kan timi life liberty kan timi hi cozah nih a kan pekmi si lo ee. Pathian a liannganmi Pathian nih a kan pekmi si. Cu lawng si loin kan ram hi bantuk dirhmun kan phak khawhnak hnga ding caah hin Pathian a kan sertu Pathian thawng in a si. President tampi hna nih Pathian timi bia hi chim an duh lo. Cun politician tampi hna nih Pathian timi biafang hi chim an duh lo. Sinain kei cu ka chim i ka hman. Zeitluk in dah a sunlawi. President Trump ca thla campiak ko hna kha. Le hi ka chimmi chung ka bia rak ngai tawntu hna chungah hin Trump a ṭanh lomi a huami zong kha zeimawzat cu an um kho men i a ruah zia thiam kan thiam u law. Hi a ṭha dih bak ka ti bak lo he a tling dih bak ka ti bak lo he a tlin lonak cu tampi um ko la voi tampi ka chim cang i asinain atu bantukin Khrihfa biaknak a dirkamhnak tete le Pathian ai bochannak a langhternak tete hi ka hmuh tikah hin chim lo in kum kho lo lawmh lo in kum kho lo caah khan ka van chim ve tawnmi kha a si i Biden zong kha a ṭhatnak tampi rak um ve ko vei ah a santlaih lonak zong tampi a rak um ve ṭhiamṭhiam. Kha bantuk president paohpaoh hi za za an tling thlu lo, an ṭha thlu lo. Trump zong a tling thlu lo, asinain a chia thlu ve fan lo. A hleice in Khrihfa biaknak kong ah han cun Trump hi ka upatnak le ka uarnak tampi a um ko. Tutan ni National Prayer te breakfast zong ah a chimmi bia hi a sunglawi taktak Khrihfa hna caah cun a sunglawi taktakmi si. Culawng silo atu hi May thla ni 17 khi mu a ra laimi May thla ni 17 khi American a birthday kum kum 200 le kum 50 tlinnak si lai. Hi zong ah hin thla fak pin kan cam hna lai ti kha sawmnak zong kha a thenh cang. President pakhat nih atu bantukin thla cam ding ah le Pathian sinah kan ram hi an khi Pathian tangah a ummi ram One Nation Under God timi mu Pathian Pathian hruainak tangah a ummi ram a si khawhnak hnga ding caah tutan kum sawm kum 200 le kum 50 tlinnak zong ah hin kan rampi hi thlacamnak in Pathian ah Pathian sinah hlanhnak kan nei hna lai ti a sunglawi taktakmi bia a si. Cucaah cun dohnak le dohnak le soiselnak thangchiatnak tampi karlak ah rian a ṭuan vemi si i thlacam tun kan bawmh hna lai i a ṭam dih tiang tlamtling te a ṭuan khawhnak tu kha dirkamh thlacamnak dirkamh cio hna usih timi te tu kha van chim ka duhmi si kha. Tutan kan i hrawm khawhmi cu mah vial kha siseh law hi ka lawi kha a tlai tuk le thawngpang kha ṭha chin ka van rel manh lo ka van vai manh lo tuzan ka biachim mi cu a ngaih zong van herh deuh kho men ruah zia van ka thiam u law next video tu ah tlamtling deuh le ngaih nuam deuh tein chim khawh kan van i zuam lai. Pathian nih damnak kan pek lai i video dang ah thawngpang thar kan tong hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.